CEM pen kechenglok, Team Karbi Anglong pen amatlo rat aphan chechaklo, eviction abangke klempo pu chechaklo. Seta nonke yo ha Thangthang achiklo pen nonke aningkan kejut thuanlo. Oh, nonke Phaikuni achiklo nangle-etlo. Non anta eviction keklemji aphan thang angring thang angthek masik langkela. Eviction keklemji kalisi nonke kopine apai kangkaiji pu non kuti kuti atangka non tender ke-call. Kopi chonghoipo. Halaso Diphu rongsopi along kadokave song atum pen, intellectual atum pen kachingki kachetong ahut ke fencing kai nang pulo chingvai kalidet ke. Eviction klem nangji pusi chingvai. Te halaso alam chak ateng non chepapleng non. Lasi laso alam chak chepapleng ple pusi pini abangke Karbi Anglong atok ano abang lapu-an abangke chesong nangkoklo. Lapen eviction si keklempo, latum aphan tharle vekpo pulo tangte non kopi athe si dak beha bepar pachoklem longbomlang. Hithi kulat la PGR arlo kedo-an ke ingkir thaino. Kopilo non dak kapachoklem bom dak hithi kulat kangpu bom nanglang ke. Sai katiki neng ton thainon. Pini penap ahem kaparuji aphan dak siksak chelang he aphule harlung kasu abang kachetilupji apor nanglang pulo tangte. Lahai hithi kulat lapen sai katiki neng ton nangpo, ta ingtonte kente. Pulo tangte hala rat aphan eviction klemji pu alam chak kachipiji abangke lake ahok kali pu abangsi non abangke angthek abang klangronglo lapen rat aphan ke kachobai kachongthui pu abangsi non ke angthek klangronglo. Lasi laso aning kipung abangke ingsamdetji pu abangke CEM kehai ta lake mathathedet nangji. Laso aning kipung abang, laso aning kithi abangke lake doji lake. Lapen thurvekji, laso amekar karthuvekji lake. Athema laso a-PGR alongle along pen le tharle lelo pulo tangte Karbi aman apeng pen kechenglok methang jongjung aman apeng anparta khei kevirji pu kechechini lake asong thek kechechini-etlo. Apot lake laso kevirji aphan kacheraikomji aphan kosonsi kevirvedetji ma atovar chirivekji laso akhei la-an ke neli ningthe do athema laso akhei lang nokbe kavedet kali, nokbepi kavedet kali. Phurkimo le chephurdam seta kachesong akhei. Apotsi ningthe laso ame akar ke thurveklang lapen council atum pini Karbi Anglong rat aphan la-an kachobai apot halaso abangke alam voi abangke CEM chelongvekji jongsi laso kachongthui abang ingtontelang pulo tangte. Lahailo pini dak pen pachini abirta ke. Isi pen isi langdamlo pulo tangte non ketheklong abang lahailo Karbi Anglong Autonomous Council along ke lapuson asongja, lapuson a-leader amatsi ave. Karbi Anglong akesung lahelo. Ahoi adoi longle phelang, voreng avarsai pen kechenglok ason ason akesung pu pangthek-et pen laso akesung kachepajokji aphan son klem nangpo, son klem nangpo pu laso kachesik di, laso kachesik amatsi ave. Rat nanghangjulote laso rat aphan koson ma pangsam nangji halaso atovar ansi chirichot. Alang sungsi de nangpo anghoi abangke labang linglangle de nangpo hala ansi mathachot. Lasi Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi adoi along ke lam ki-ek lang ke aphong aphonglo. Inut abangphu lekthe sangho ta apran damjuilo. Laso ahoi adoi kachi along alam ki ajoine pen. Te non kopilo non alangli klempo laso aputhak ante. Mo non pi lapuson monit thithe ta nangji, jangje ta nangji, mo non pi kacheko ason alam ki ave ta nangji pu laso aputhak kopilo alangli kengkam kedeng ke. Ave ke thangta. Lasi alangli ke kachesik amatsi ave. Pini Sumila Ronghangpi ke dak school, college memedet ajoine pensi angtan charlidam nangkoklo, halaso ajoine bang hem kedo pensi pini ke akereng amat bang me kaichoklo. Te laso abang mo non pi avedet nangji pulo tangte school, college mesen nangpo dak. Anta school, college mesenlo mante pini arni anta lo kacharli osomar atum school arlo bench ingni longle, tarpaulin chilim jamsi ingni bomlang. Lata isi angtheklo, alangli aning arlo amatsi kachesik mai thang a-planning amatsi ave. Akesung pen kosonlo chepajokji aphan thang a-planning amatsi ave. Lasi kachari atum punon, song along songja atum punon, leadership halaso arpu kedenglo pulo tangte lake a-planning ke dovek nangji, kachesik do nangji, alangli along ke laso kachesik abang ave. Lahelo, lasi alangli lapuson si dambomlang pulo tangte lake ilitum aphan ke lake haram nangpondet pulo ke. Mo ha ilitum kejang nangpo lake. Lasi Karbi Anglong rat atum laso aputhak abang ke asapso kacherok tokji aphansi neli ahin pen ma choningrilo. Power committee ke non amat ke lake thang akenang amatsi avedetlo, akenang amatsi avedetlo, useless pusi pu nangkokpo, useless, meaningless, thang akenang amatsi avedetlo. Kecheng along abang akenang do, ta non amat ke lake akenang avedetlo pusi neli pukokpo. Kopi apotlo pulo tangte ha Thangthang achiklo pen non pini Phaikuni achiklo nangle-etlo, non November lo. Seta High Power Committee along kedodun atum Kopi apotsi pini arni anta ningjejedetlo. He la-an angbong, la-an angbong abangke eviction klem nangpo, la-an angbong pen jongsi eviction klem thekthe pulo tangte nelitum ke laso high power committee along masi dodelo pu laso alamthe pi apotlo ningje pangdakte kente. Lasi pini arju nangkokpo Karbi Anglong arat atum ta. High power committee along kedodun asong lapen asongja atum, la council atum eviction klemkle tik ke ningkan isi non, ningkan hini non, ningkan kethom non, ningkan pho, ningkan kep non, itum ke daksi doverpo pu tong matha ma. Te mo arnisi eviction klemkledet do klip ingsamri pulo tangte halaso arni ke rat aphan ke alanglitum lo ma lamvoi chipipo ke. Netumsi kechokchelo. Netumsi kethekthelo, netumsi kematha kepali un-elo. Laso ajoine si laso eviction chunchedetlo pu alanglitum ma arpu eni ma laso apot. Lasi lake ingsamjin pensi neli karjulo high power committee along kedo asong lapen asongja atum pini rat along alanglitum lam kachipivek nang. Komantu anlo high power committee along kedoji, komantu anlo kanghongji labangso eviction aphan. Mate daksi doverpo ma, eviction klemkle ta choklo ma, la fencing ingkai lok anta chokpo ma, halaso abangke hadak song lapen songja lapen anparta dak intellectual atum do, alanglitum rat aphan lake lamvoi kechipivek nang, lam kachipivek nang lake.